Aza, namai anui kangpeu tak cham chang le nui. Pa mâ kaning bam mi mei. Aigum mai du bam mai run de. Tusak tane ram chu du dam mai du pei mai ne railangbe rei de. China haimna ba keu ai ra so. Mai gene sibia, Tusak da. Nze gumbe, siabe se ka lu. Sa lu lu sui. Anui du, mâ ning bu cha. Ne, ching zai tewbe mi se. Saka lak ne anui tai du ro ta du. Nang chu nu nang gu lei mak ge. Ga anui mi gu lei mak ge. Mpui mpeu le dei chang du ngking gu la bam ze. Nang ne keteibe ngking gu ra hangge. Mbai, tat tu, nchu nang gu mo. Kua, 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 kua. Tat chu, tat chu, tat chu. Pede, pede, pede. Anui gu dun zu di gu lu. Haimna zu kam kau le, pa ne le dibe pa ka sui. Pa le le dibe pa le ra ga le. Mai runa pa le da mai be. Le du, remi di kau. Ma dun zu ma, pa ne kan. Sang da. Wang dai ma? Lei sang da. Kau kau lu se. Heu, dau dau be lu ai kau da. Hello. Hello. Lucy, zei di mo? Zei marei le. Oh, kau tew seng ka? Cheu ze tak tew lui lu, zei zi dige kero kakam la le. Oh, cheu ne. Chomai teki ta dau di mei. Kau me ta ra la. Cheu ze, pakning me ti ta ra so. Eu le nang ne tat ra na dau kam de le. Degum hi ne tat ra se. Hegi ne ra guai. Kunta kat kena ne tatpat ra tew ra so. Sine la gai dai nui. I ne ngua ra pat ra mei. He nang ma nchu tew hereu da. Chumai a a ka runne pat ra da. Chine la kai dai nui. Kai da. Hai na kenu wang di ma? Mâ ti merei la ingkeube du. Tau la. Kuâ lak sang di lau da ta da. Dining kedau mai teki ra ku a. Ne du nang chu mâ kane zu lu kuai le. Kau ne la. Ne ra ba phui de lei. Nang ne kakham ra hing nu. Trui le. Anui mui zua ra chi gu sui. Heleu ma, mui zua ra chi chi le si du rang mei ra chang dai ta da. I da dam ra rabe dam mai du. Ne nang gia kau la mi ka. Ya mi su du nggia ze marei le. Ya aigum ze te si mak lei. Ai da i ne kaguibe ze. Nang mi su du nggia ma ra num tewbe ziene. Nang chu ngam lu sui ze neu kau da. Ne nang chu su kanggia ze. I lei mi su du nggia mak le. Mi su du nggia makbe i lang de. Mi kang tewbe peirei ibe ga da. I ne nang chu dam mai nei ba. Nang chu ngau kap mai ne seu ze. Ya nang chu hung di kau de. Nang i, anai kat-kat ze nggia tau gu lei ze hegui bam de. I ne nang chu hungsang dibe ziene, anai nggia ra hangge neu hing mak ze neu kau de. Anai nggia ke lei heu. Ya mi kang tewbe i lang da. Nggia ba i ran tew ni ze siapat chi kau. Ya mâ du nggiabe sie du chi mak lei. Ne du kat-kat chu nggia ze relationship bambe ya ngam sang lei. Anui nung a mâ thau hangga ku lei. I da chigumba dam kam lak ka. Nang lei ze, heleume mina hangkat tina, ningchi bui sing dei. Ei, masam ga da, i a nggia chi mak ta kane, nang ne nang lungsing dina, nang chu num tew ze nggia ai ra da. Pa, ngka suibe sa chi ta da. Tew ze nang sui za. Pa, kedeireige mi hungpui chu nggia tau da sui. Aigum sam da ma mak a, mi ngam da. A hang a nang a sa ra ga da. Ya, za, tewme lei. Azang du pelung makbe bam sing ku lei. Ngau ai chika la de me. Mâ ning tige tau la. Hung. I mâ ga plan tew nang de. Anai kakge, se i dai ra, daigum mi se du. Nang nai lei ze, nga ngau gai. Eu le, chone mi kam kakge ti si siau lu ni da la. Ei, na i ning pa lu ne ra dai. Eu le, mau me le. Aza, pau pa sia mak mei. Le, mâ pa nu dau de le so, mâ pa ne pie gu lei mak ka de, nang chu, ncha kau da de, ncha ta di ta kau du. Pau pa pe na, pa lei ze, accept tew bau gai. Le, dau le, kau, tewbe dau mera la. Na ai de lu de nui. Le, dau le so. Railangme ge anui tew rabe ze, leumpui lu, si kilam tat lu ze, pechu zau bottle tei lu ze, tau sak ra rang ra, chipau photo bang lu ze, ne Anthony chu teilia u. Heu zaine, Anthony achu num tew du da. Ne anai kakge tesie sia ta du da. Hei, ja, tei du, tei du, tei du. Chipau chang se. Pau chang ge nang gu bag ge bamme. Zau bottle tei lu ze. Pui gai lu lembui chu bottle pei ra. Helu ze, i ne photo bang ra. Pau kuam bia bi e, pechu ngau ta da. Sakai du, sakai du, haba nang mai. Achum pa gai lau. Namai, anui yang chumang lu chu te ku lebe. Achum pa gai lau. Nang kang me chu ra le na chi lu nui. Apau photo de ngkang pe chu teilia ku nui. Teilia mak ne, pa ne chipat le na, nang a chai de nui. Pa nchau mai ne, nang chu surprise ra hangge, nang hangge, hospital lu be, nang a ngau tau mak ge, break up nui. Nang mai te kuak lu be. Nang kang pe chu du, nang gu best friend du, teilia le na. Apau photo ze social media ge viral tew nai. Semi. Nang a nang kangpui gu photo ngau mak mo? Ha? Mang a tu ze mo? Aza, i du ngau lu ning dau lak sang ta kau ze. Nang du pie ne. Ning dau lak ka? Aza, a lung a kesang de nui, nang ne mak le ne ya chi mak ta ra kau da. Aza, mi kang lung tew sia lak sang da kane. Mi kang chu siabe chika lu rang ma ra, sia da ne rang kau da. Namai gene seu ze, helem chu seu ba num tew dai ra ma. Lucy. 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 Aza, Anthony, anui ne pe kangpui chu tew keleube chî mak lau mei sa. Pa ndaigum chi dai la. Police ne investigate tew zu chi ta la. Le, mâ du rang ai mak ge poison sa kai lu chai di ku da sui. Aza, azang namai sui sia sia di ku da. Zau sara kuang dai me da. Aza, Anthony gu call long mi da. Hello. Hello. Kau sa. Aza nang lokat ala halame pa kai ri la. Ei, ei. Nang karune pa nui. Azang bo chu bam ku lau hebe, nang pa dai kelo da ze. Ei, ei, ngka pa ku da. Aza, pa ku rei nui. Oh, ei, ei. Hello. I chi kam la lei. Nang num tew buibe kang mak lei. I nang kau tew sui ni lau. Achu ne revenge su chi lang mei. Pa kring bang ka ga de lei. Nang ha chuam de chuam mei. Hodi me nang achu lu ne chi lang mei. Lu ne du lau. Nang kang mak lei. Nang kang mak lei. Nang chang du nang chu tew mak lei.